In ibenongo lagamme in ikomi. Lutwa, wakemme ki peko madongo. Wawek wunu tuk atuka. Pol jami ma aneno tye ka balo cawa kanyi, wutye mere ka goyo tipo twol. Kom twol-li kong obedo i cut malo ca. Wutinge ki cogo doo lalek panygi tye ka goyo tipone. Ni dong acok nekone. Pekowa ma i Acholi en ni wan kong myero waribbe. Dong yatte tye kuman i lain adek. Lain me acel en aye me dongo lobo. Wan aye dong wan lucan ma waloyo i Uganda-ni. Onongo myero apeny kong Reverend Father ni wajugo ciling adi? Akalo akala ka kato alip miya acel. Wan eni weng ba an aneno ma watye ka tingo aduku-ni. Enoni nyuto ngo? Nyuto ni watye marac. Enoni nyuto ni watye marac. Ci ka pe waromo keco pi peko enoni wek wa a ki i bur ma watye iye-ni, lok man ni kono fearless obwoya, fearless obwoya, meno mere awang mac. Pien wan pe waromo tero cawa eni weng watye ka lok ki nying ngat acel. Enoni bada yom. Wan okemme me neno ni lutinowa gukwano lok a Health Center 4 enoni an abe tiyo iye, Health Center 4 obecakke. Pien jo ma wun wubako dogwu bot luwotwu ni, 'An adongo kwedgi jwi. Ento ca okene bene, wun macalo wun lutuwa, pe wungeyo lain ka ma Ker-ru tye iye. Ka ma obino ni, Aa, ma odong ni nia en dong president me party, itamo ni kicako nining mo me doko president? In ma kinywali ni kitugo inywali ma idongo kit itye kwede ni. Oweko acoyo i kom coc eno ni, ni wubed ki gen. Gen aye pire tek. Tela be lokke i Uganda, ento pe obe lokke ki kwir kit ma wun wutamo ni. Wun wubipo mere apoya ni Mao dong tye ka kwonge. Pien DP pe pati matidi. DP onongo tye ki pacent 50 me gamente eni ma pud obino abino 85. Bene DP ma pe ocakke ni ki obelweny i kom ngat acel. DP ocakke wa i mwaka 54 ma lwit DP ocakke ki i Acholi kany i mwaka 52. Paka ocito kwede wa Kampala. DP pati pa jo ma ngeyo piny. Ento wun bene pe wutye ka jingo bada. Wangi kong gwek kweri ka wumito cito anyim ada. An awecwu eno ma an acako tela ma pud atidi, kombedo mwakana 58 wiye. An Acholi aye oila malo kit ma wutye ka ilo kwede Fearless wod Acholi-ni. Wangi ka oneno kweri kong ogweri pien cinge obada bene. An aye a minista kena ki i Acholi, pingo minista mukene-ni peke kany? Lok en ma watye ka lokone bota ni gin pe gingeyo. Alegowu alega, wangi wangwa obed tek, wagweru wunu. Me aryo, me neno ni doto bal ki timo kica ki kwayo kica otimme i Uganda, pien pe tye ka mo i Uganda ma bal pe otimme iye, pe Acholi keken. Dano oto kabedo mapol ata. Ka. wamito ni lobo Uganda-ni wang bwone ocang, ka ngat ma ibalo bal i kome myero ikwa kica. Bene in ma kitimo bal i komi-ni, bed ki cwiny me timo kica. Enoni obitimme i te yub ma nongo kiporo lok leb munu rwom ni National Dialogue. Me adek, myero wanenu ni pen cik kiroco wek ka president tye i kom pe bedo oko tara ki jing. Obed ki ryo ci oa dano ma kwiri dwong. Kare ca ma wan watye i palament, kikwanyo enoni o ki palament. Enoni onongo obedo calo brek. Ento lacen, wan wawacci ni ka dong kikwanyo brek, ento brek moni matir ma kilwongo ni hand brake-ki pud tye. Meno lok man me mwaka 75. Lacen wa enoni bene dong kikwanyo. Kombeddi Uganda dong tye i twon speed mo, tela tye i lum dok i kona. En oweko wan jo mukene watye ka dire cok ki ladit lobo, wawot ki kwille lok mogo ma pire tek pien en dong oteggi, en bene ngeyo ni en eteggi. Ento en aye pud tye ka dongo bul. Gwok tye ma lacinge ol ci mao wun idiyo bul loko cako dongone bene. Pien an amaro lobona Uganda, bene apwonnye i kit me loc lobo. Ento polwu pe wungeya, oweko lok ata. Oweko i kinwu jo mogo tamo ni wakwir ma wakato ki bara ni onongo wabipoto. Wapoto nining? Oken macon ma ngeyo cek aleo weng, ngeyo kor tyen leo weng, ngeyo wa ngwec leo weng, ngeyo wa yece kit obedo kwede. Oken neno ni ka owaci ni edwa adwa, icamo idwogo nono. Owek pora ki ludwar mogo ma gibuko ayita ki i ococ, lugoo bargi ki lekgi, meno an ape eno. Lucik awenogi, an dong ape i level enoni, an dong okel kikome ma ka akemme ki lee, kono adwogo kono pe adwogo, ento kadi pe adwogo, kibiboko nyinga. Kibiwero nyinga ni olal i lum ka dwaro lee mager, ento pe oto i poto layata ka goyo bao. Bene pe mitte ni anek lee-ni. Cungona kombeddi tye me cingo cwiny bulu ma wun wutye kany, aneno rye. Pe ki timi jami eni pe ocakke tin. Kare man akati me telo lutino makerre. Acholi aye bino ka wacca ni Mao wek cere. Ma dong aloyo kwir ni aa ingeyo Mao ni jal Acholi jal. Dong giwakke kweda. Ento ma pud akati ki tam gucaya Mao tim ber wan Acholi dong nyingwa oballe calo nying kongo mawac. Kiwacci wan luneko kongo. Acholi ma luneko tye ento an ape i kingi. An remo pa ngat mo pe i cinga. Kaka weng ma i Uganda watye ki dano mabeco, dano maraco. Acholi mabeco tye, maraco bene tye. Wan onywalo kony, ento wan bene onywalo janani luwum. Nyangkole mabeco tye, maraco bene tye. Baganda mabeco tye, maraco bene tye. Maraco calo mukajangagi muneko Lucaden remo-ni bene tye. Ento Lucaden remo ma tye iwinyi kono Kizito, kono Gonzaga, kono anga, meno obedo Baganda, meno Baganda mabeco. Michael Kagwa gubedo kany, wacako nying lutinowa ki nying Michael Kagwa. Bedo langol kop maryek. Acholi ka dano ma kwiri giwaco nying jal obedo calo Acholi jal. Pien Acholi maro jami mabeco weng. Acholi maro Kabaka Mutesa. Won kabaka eni, ma gucako nying me Mutesa-ni madwong ata, ma gicako wa co wa mon weng winyi Mutesa. Gulu kombeddi tye ki gudu ma gicako ki nying kabaka Mutebi. Meno nyuto adegadega i kom luloka. Wan maro dano weng, ento gin ma wadeg en aye anywano. Ento ma litte. ki lawotwa ma kot-ti bene opwodo dok loko palane i komwa. Lokka me agikki, Mera Fearless, ka kibali pala, pe itye ki twero me juko pala ma tye ka bino-ni, pien nongo dong kibayo woko. Ento gin ma itye ki twero iye ene kit ibimako kwede. Ibimako ki lebe kede ki wene. Lapenya ni oniange. En lake ni, Lak pala-ni. In ibimako pala-ni ki wene en ma bao-ni kede ibimako ki lake mabit. Enoni tye i cingi, iromo wacce ni wek inyut coni imak ki lake, ci ibinongo awano. Ento ngo ma gengi bedo ryek wek imak ki wene ma bao-ni? Kombeddi ka ineno akwaka mo, pe inyono ni ka anen ka goyo dano malit. Kene ni dong miyo ma myero kimi digri iye. Akwaka tye mapol, myero wawene o ki akwaka. Wabed wunu ryek. Amito cikke dong kuman. Me acel, cik mo ma gengo Fearless dok i opic peke. Me aryo, mucara pa Fearless weng kibedwoko. Lok-ki dong an atye ka lokone ki malo piny. Me adek, jo mogo ma guto i yo malit, aneno min latin acel obedo kenyo. An amito wecciwu ni lokki wan obelubo korgi. An wiya pe wil i kin jo ma yam gucung i koma. Obedo awobi ma kilwongo ni Peter Oloya, wan onongo walwongo ni Yumbe, latin pa Labek. Obito ki i buc ma kicelo acela alek alany. Kirii ki culo banyane, gamente pe culo. En aye obedo i kin gin me acel ma atimo ma adonyo i opic calo minista. Itwero bedo ki ryeko, itwero bedo ki kero, ento ka pe itye ka maber ma iromo konyo dano, pe ibikonyo dano ki ryekoni. Waloko wun Acholi obed kabedo me kuc. Wan weng pe orom, watye bene ki jami ma pokowa, ento wanenu yo me bedo i kuc. Wun wungeyo aka pa Noa-ni? Aka pa Noa-ni wun wungeyo? Wun jo ma wukwano Baibul, wora gin oyo gubedo i aka ko? Ngo muweko gubedo mot? Pien okwat marac tye woko ko. Jo ma tye woko-ni ka dong pe oribowa i aka-wa ma kilwongo ni Acholi-ni ba, nongo dong wan aye dong luming kit ma naneno awaco. Wacwolgi weng gudolo itgi mot, pien inge a koni gibaya o woko ka ma kot tye ka cwer ki lapir matek ki pee. Kombeddi an dong kiyera o ki Mbarara, atye i rwom pa president, atye o i dye bar. Acholi ma pud tye ki akalakala onen history me party kit ma bedo kwede. Gwoko party pi mwaka kit ma wan ogwoko kwede ni pe yot ba. Wuneno gin mutimme i UPC. Wuneno wa pa Besigye ki kit ma onywene kwede. Obedo ineno dano tye ka cebbe ata. Kare moni kibino ni wek pungwa, wek pungwa, wek pungwa. Dano ogwene ki pungwa obedo nyalo mako gin oto. Bac be dong tye ka cato acata pi daba me lobo-ni. Ineno kit ma gitye ka nywene kwede i praimari? Wan dong weyero ayera calo rec mumer. En oweko amiti ni wuwek kweri gwangi. kinwu. An ma naka peya awilo kwir ki bot ngati mo, peya amero dano ni wek dano obolla kuc, pe peya abwolo ngati mo. Wa i kare ma watye ka cito Barara, awaco ki Acholi, awaco ni ka iwinyo i cwinyi ni tye ngati mo ma opore me telo pati ma loyo an, tim maber ibolle kwir. An pe adiyo ngati mo. Watye i multi-party kombeddi. Ento gin ma an angeyo en aye Lubanga maro Acholi, bene Lubanga mara. Dong Acholi, kit ajwi awacwu ni, an aye dong anyig kibiriti acel keken ma dong pe ocito agwerone ka ma yamo tek iye. Ka itye ki nyig kibiriti acel keken, icito wa i gul ka igwero mot, ka kor wang imwonyo layata ma numu. Pien macce bimoko nining? Angeyo mere ni dano ngala wa jo ma pe opore wa me gonyo tol wa acita. Aa tye ki lok acoli, Oh ma oye, ma oyo, ko ngo? En wun kulu nongo oculo itwu ki earphone i cimwu ni aa dong kicwinyo ma ode iye. In iromo pore kweda? Inyut rekodi kong. Ikwano kwene? Itiyo tic ango? Ento ni icito abokone i cuk, jal dong kicwinyo mao. Obedo cwo mo i jeba ni en dok ki eno. Obedoyo poto anyogi kenyo becul latinni i gang kwan. Wawek wunu lok bwolo kono tiktok kono ngo. Wua woko ki i tiktok wunge ni lobo-ni wanyo wa bidongo. Ka Acholi mo tye ma tammi ngat mo tye Kampala ma peko pa Acholi tye ka gengo nino itye ka bwolle keni. Dano tye ka twaro wa ni weng gitwaro ma gilokke. In nongo itye kany ni meno dong gamente madit, gamente madit. Wajingo komwa i kom gamente macok kany-nyi, odoo mabor pe goyo twol. Ka iyero kancila, yer kancila ma cwinye tek. Wan DP watye ki KK ma wange ding. Ka dong ineno ngat ma wakelo i bar ba, nge ni dong omit ma dong kadi iketo i kidi dong nongo ibalo gubuni nono. Nongo dong oregge woko okato ki i wang KK matino. Oweko pe alworo wacwu ni wugen kweri. Reverend Father aloko mapol kombeddi ni wan obicito ka nongo wan obicito ka nongo gin moni ma kiketo nyimwa kany-ni. Min ot pa Fearless bene owacce ni, Wan jo mukene bene wabicito ka nongo pii amata ki i gang bote. Mego Elizabeth kacel wun ki meya, wan wapwoyo yub ma wuyubo me gwokowa. An abidwogo kany Bene abeloko i dye bar ma kikwero pire. An amiti ka akwed kong, pien wa lok man ni kono nira atye ka coyo ID, ID mo kicoyo tye. An abekemme ki lok enoni. Ka ngat angeyo ni en latic a gamente ma odonyo wa i lok me wibye, cito ci wacca ni mao kwedi. Pien wa kulu bene wabedo ki miyo remo, Red Cross obedo i dye bar lawor. Ento pien ni col cwiny kite waneno kany obedo peke, Joni owacci ni, Mao, yubbi-ni twero cito anyim. Ento in iminiwa ngec, onongo dong wan dong wamiyo bar ki jo me Red Cross. Ento dong wan wawaco ki jo me Red Cross ni gin dong gujuk megi nio ca abiro, wek me a ca abiro in imedde ki megi. Dong an amito niang jo adi ma kicoyogi i dye bar pa der tin. Bene me cito bot ladit ma loyo nira, ngat a loyo nira i pa der-ni, an ni kwede bene amito aniang kong ngo ma oweko en dok kimito bade me donyo i lok eni. Eno-ni tam magoro mada. An amito ka akwed kong pien wa lok man ni kono nira atye ka coyo ID, ID mo kicoyo tye. An abekemme ki lok eno-nu. Ka ngat angeyo ni en latic a gamente ma odonyo i lok me wibye, cito ci wacce ni mao kwedi. Pien wagulu bene wabedo ki miyo remo. Red Cross obedo i dye bar lawor. Ento pien ni col cwiny ki ka waneno kany obedo peke, jo-ni owaco ni, Mao, yubbi-ni twero cito anyim. Ento in iminiwa ngec, onongo dong wan dong wamiyo bar ki jo me Red Cross. Ento dong wan wawaco ki jo me Red Cross ni gin dong gujuk megi nio ca abiro, wek me a ca abiro in imedde ki megi. Dong an amito niang jo adi ma gicoyogi i dye bar pa der tin. Bene me cito bot ladit ma loyo nira, ngat a loyo nira i pa der-ni, an ni kwede bene amito aniang kong ngo ma oweko en dok kimito. Me donyo i lok eni, eno-ni tam magoro mada ma myero wagwokke kwede. Lutela ma Mwol kor Cifai dano ma an angeyo, bene an aloko kwede. Yaka gin-ni, me acel, walubo kor omegiwa madongo ma kombeddi gitye ka telo wiwa i yub me roco paco, calo Chief Justice Owiny-Dollo, ma en aye kombeddi tye calo otic ma megwa. Lutuwa kadi wangi tye, ka col piny tye, pe ibineno gin moni ma myero inen-ni. Tar mitte. Kacel ki Ambassador Otunu. Me aryo, rwodiwa tye. Waweko lok man me lawi rwodi ni tele mogo ma tye ni eno ni lok ma tye i tyelo pe bene ogam pe mitte. Ento kaka acel acel tye ki rwotgi. Wuket woro i kom rwodi egoni, pien gin en aye tipo pa kwariwa. Me adek, en me wi pyer, en nyig kibiituwu acel-li. Wuwiny lokke ba, diro maca bikonyowu. Dong jami tye adek, lok adongo lobo, Chief Justice Owiny Dolo bitelo wiwa gin ki ominne Ambassador Otunu me neno ni wailo rwom me dongo lobo i Acholi me pito jami ma kelo cente i gemawa calo mwanyigi, calo cocoa-ni. Lok aloc me tekwaro an dong awecwu ki dong me wibye an atye iye. Meno en aye yo adek ma wan watye ka makone me ilo Acholi. Walwongo ni Three Phase. Ka watimo enoni, lewic pe obimakowa. Amito pwoyo tutwal tekcwiny ma wun wunyuto i Acholi. Watye ki jo ma wan oboko nyinggi. Awinyo lok ka Lieutenant General Lokech, lok ka monument enoni onongo pe aniang ni onongo lokke omoko woko. Enoni wun wuwek bota wek wan okemme kwede. Kit ma dong ceng odwogo i ode-ni, gin mo ma obibedo tek dong obibedo pe. Lacwec myero ogwok wun otuwa, an abedwogo i ma mega-ni. Abimedde ki wot kwede kacel. Danne ni ladit meya pe dong emua ka gin mo tye. Kono tidi kono dit, pien ca mukene jami eni mito nongo twon gwok, pien twon gwok kadi bed pe ocung, kadi otimme atima ni mm, ci ineno piny ducu lokke An apwoyowu tutwal lutwo. Wadongo cing wapwoyo ladit pi lok mabeco ducu me goba.